Jotono sari kaham. Abo kheno tini program kailaimung panda Matham para o. Abo khe phaite, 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 phaite Kalbari phaimani, tei belai khe swrangkha chini takhuk Somir ni Kalbari o bo khobor rwui sokphaimani. Bwkha bo swrangkha, Kalbari bo belai naithokkha. Abo khe phaikhe chwng Kalbari phai yakui naite, naite, naite chwng bisingo hapkha, bai tabuk oro thanda kisa nwnglaiwi, juice nwnglaiwi chwng yango par wngkha Kalbari o. Abo hai o bwskangni gate o bo to operator, music operator, music operator khaio tei oro khe photo session. Abo hai khe chwng mai bo chailaikha, ako bai program paiwi ako bai kaibai ako bai chwng mai bo chalaikha, mai chalaibai ako bai chwng abo kheno nogo thanglaisinai hinwi bo chwng phailaikha ta. No jotono hambai.